trottoir, de la course à l'instantané, le vélo, même s'il ne sert à rien. Le vent l'emportera, tout disparaîtra. Le vent l'emportera, la caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours d'hier et demain. Mesdames et messieurs, Nathalie Chalouse, Violaine Forêt. Dans la pièce au tremblement, la perfusion de la douleur, elle dit adieu. Elle veut dire pardon, son pas est une prière. La pièce aux veines de bois, la pièce de bois aux planches stratifiées, le sol glisse, l'homme aux pieds nus et aux bâtons gravés, il récite ses cordages, aligne ses mots, bat le bois de ses lèvres, il apprend la terre, le froid des pieds, la terre battue, 100 fois il récite en silence, ne marche pas ses mots, les place dans sa tête, le bourdonnement des paroles étrangères. Des femmes qui veulent exister au lieu de glisser sur le sol. Le vacarme des échelles qu'on grimpe, des tableaux qu'on installe dans la lumière, un lieu, une gare, un voyage, un rendez-vous sacré. Des mots qui s'alignent ensemble, se retrouvent, se jettent les uns sur les autres. Il récite en lui les gestes qui percent le temps. Il approche amoureusement chaque molécule d'air qui l'expulsera. Il voudrait partir. Entrer dans le vide, se saisir du silence. Il n'aime pas les femmes qui jacassent. Il n'aime pas les rires qui ne savent pas pourquoi ils existent. Il n'aime pas le murmure incessant des femmes. Il voudrait le silence, il récite la vie. Il prie, il attend. Nous ne savons pas ce qui sera de nous après sa parole. Nous ne savons pas ce qui sera de lui. Il marche, fait le tour de la salle, la pièce aux veines de bois. Il récite des pas, il récite le parfum des femmes. Il récite l'enfance gravée. Il y aura la vie, les gestes précis, la fête du sang, le pas du danseur. Il se réjouit à l'heure que l'heure approche. Il est au-dessus du lieu, appelle et nomme les objets. Fondu dans les deux sens, fendu, il a dit, c'est plus une vierge, ce couteau planté dans la terre, le jour tranché en deux, les pelles au loin battent la mesure. Les travaux d'aiguilles fines, patience du sang. La foi qu'on retourne jusqu'à l'épuisement des visions nocturnes, un musée de dentelle. La frayeur des embruns nourrit la terre profonde. L'enfant entre dans le divan, s'y plonge jusqu'à la disparition. Les yeux bandés, bordés de saphir, elle se repose au flanc d'une bête vaillante. Elle grimpe, surplombe l'animal. Une scène de carnage. Alors qu'un seul violon peut sauver le jour de la tristesse, tu endormiras doucement les arbres au battement de ton cœur. Tout se reposera. Même les couleurs qui ont tant à faire pour soulager le gris de leur présence. Tu me diras, sois plus petite, on voit ta douleur. Ne laisse pas entrer la poussière des villes. Ce qui se tait en toi te gardera vivante. La bête qui tombe enfin dans la chaîne du temps, tu ne l'allonges plus dans les champs de lumière. Les prés inondés par ta disparition, tu cherches l'averse pour te soulager. Le jour te dit de respirer. La terre encore humide parfois revient en rêve. Ce qui devient l'orage, ce qui t'anéantit existe maintenant dès l'aube. Tout est fait. Dans la transparence des pluies, ta chair et ce voile souillé qui flotte sur la terre. Tu peux enfin nourrir les oiseaux sur ta robe. Lorsque tu t'éloignes des cris stridents, le ciel affolé prépare son cortège. Rien, tu n'apportes rien. C'est la beauté du geste, cette nudité, le silence enfin, la paix surtout, la dernière saison. Rien, c'est ma seule vérité. Je l'emprunte au vivant.
Je laisse aux feuilles le soin de dire la beauté du jardin. Une femme monte sur un toit. Musique pour la défenestration des chats. Nous, agrippés l'une à l'autre, dans la sueur commune des nuits trop longues, nous prenons de l'une de l'autre un dernier portrait dans la prostration et la géométrie impossible des corps. Nous, levés, comme pour vivre encore d'un même souffle, nous retenons nos urines, nos cris, nos larmes. C'est déjà disparu. Si je regardais mieux, je verrais les trous noirs. Je serais déjà là. J'ai toujours peur d'avoir sauté une page. La robe à terre quand tu souris, je ramasse les siècles.